Tarabasa Lambs Kilikalong APHLC pen ke hai donatum APHLC aphan Central Committee atum pen karchopon. Ahiring tangrak pen cek suang long along bike pen Maruti van kacetong. Tarapungarat ahem pen kilometer thomkep sose dalamaraan Aadhaar card ka salam jiaphan damnak. Sart he phangcho polling along APHLC atum arogi sengpon. Kardom pini kar bilong ria biar talong pen Ilsami Josephine Tisopi non biar tang ton pen arjuponik sena. Kedamtang jakhong ni phaikre throgar ni Fuloni MSC constituency ka parlo Tarabasa Lambs along kilik padoponlo laso kilik along pangrumpet pen bangkre phoang hoya phan kilik chipatte ponlo inghoi kre phoang bong pen inghoi cap ke APHLC atum pen chapa hai ponderlo lapen ke non gachari bom BJP parivartan sarkar atum pen inghoi ke thoman se chapalong dunun chorlo lapen ke songwe pen inghoi hinian chapalong dun unlo jakhong ni phaikre throksi Tarabasa Lambs along APHLC pen ke haidona bang phua bang phiatuma phan APHLC Central Committee atum pen karchupon laso karchupon along APHLC mai phujai ka thar pen chenglok APHLC Central Committee along klembang phubang phiatum lapen ke APHLC rachari aphan ke kroyara ratum chetong dun APHLC rachari ki legal long ke haidun puke Tarabasa Lambs along pensi kaspang cheng ponlo lapen ke kachetong dunara ratuma phanta chethan ponrenti APHLC long live APHLC long live Six Chadal long live Six Chadal long live re-election long with the tong samse RSS Pavirna ma Bongo Sena Pavirna ma Bongo Sena Pavirna ma Ingloma so pahaina ma Hemple Nilitung kita kamela bangketa nilitung kiyo dunde lafika dugale kini kita rapet voting gear lapen de Tarabasa left angkang ke paruan bang kutin kana menili ninga klompen ke haya kodom bai singla kita kok ton gol kodom tahun komisi election sentral long dukit pola labang rolo lang ni election mo pang tame non dukot election labang so lem salong women category labang so seat pen ke sinang tum labang so mai ki bibon nang kok labang salam ini amai ki biat heke dak Tarabasa Lambs election atumi dolo asit ke kripli ang bong pen kep nilitum haidet lo APHLC atu joy kipen haidet lo lapen hala ki undun de chot atum ta bang kria tum ta om epic pensi alang litum ki undun de chot la de non ke nitum ninga rong lo labang so ke hai ke nitum APHLC phange moral boost etan kanyang lo poisa le donation lak nang epidun ateng lo alang litum dak ke claim na pen la so a message to ke Karbianglong district ini la pen NC Hills ta la ke lelap lo labang salam la si tum labang so aphan kachisik ajir ding oelang nitum lam chethan bom chotanat lang seta chisik o epin seta inglong ara tatum ni litum phan APHLC atum mazinon ke kroi lap lu la election tang det pen ka jeplang da mangu tueme election hu nai kroi dunde tum non hala tum BJP hai tu det man BJP muni tum si nili tum long nai dun tu ki un e tum long si la puju de athema chini det lon ni tum non ke wang yilang an ke tum hai thorpo ke cheng lo ni tum ke hai la puju dala sona thaga akilik ke prega hawara doi la hala so hawar phanang litum pini pachini lage nitum je than bom lo lage nitum je than bom lo along tinta ilitum mathakrang ge matidi inglong aso tum mathakrang ilitum share nam dun nangji share da renew payment nangji la share ge do tum si election da thur longji vote da jok longji la pen la alang litum si la ration card pin ni akam anda claim er nahi kente ange $60 teng polo tang te la share kinam anta
inglong so tum si la nam chot long nang ji yo la lam ke la pen election nan ta itu inglong so si tur chot long nang ji vote ta inglong so si pi chot long nang ji ente pini mai thek mo long penang anu tumake nang ni tum long nang ching bedun dola se bang ana mulu se don krisi bo na don si don krisi ni tum long BJP pen Congress pen la pen ASDC pen nang ching bedun lo Sadang de penap long bukulia lem long the election lo hala bukulia lem along election nang le tung special song ban bang an abang la bang ni li chini unde bokulia sisi atum sila chini ji dakta hedi la Pulonia sisi atum si dak claim ni litum Pulonia la sisi atum hansi responsibility pidak lo ente men ang tum mai meeting lang yuthan pon re-election do nang ji punang tum akach song batai la lo Asia re-election ke dobek nang yu si ne tu Labang so amai deposito nang pokma. Akan pamsi ini mungkin Pini Ladakh Puluni constituency antara long Tarabasa Lems election bang Kep abang pi ke haidun det opposite Pini ningarong ningkang sam rat ken Ladakh tigrum arno mahirzumi ilitum karbiong long east west di makasau pan ahirzumi dolo lase lapen di mathadam tha pini ke phurki monglo history along ta Ladakh tongpon po athema Tarabasa Lems secretary Lems election pen joksi pini APHLC kache song lapen ke ahok chipiri chipeleng konglo lapen rat det kibi kithi osomar longri longpat kaduk kawe phan elitum non APHLC pensi elitum haipon vek ko lapen re-election kilake dolong wekji athema Ladakh ke BJP asarkar atum ke jongthui chobai lapen alang litum kache thirak kache phere lapen pini pen sitami lapuson birta long lo ela non lems pen ke haidu na tuma phan sitami kinam deji tangka pen kinam deji tang so birta ta long lo bon sitami Ladakh elitum lems election ke hai abang phi tum an sitami mithang akhai longri chu phon ji phon si alang litum chi song pon po si alang litum phan man peng pi pon si apla pen alang litum phan archo pon lo lasi Ladakh pin somara atum ke bang sir kep hai lo la pen ke suar lo song pen Ladakh make kri tiron pi alang di hello ni ilitum suar lo song pen APHLC pen alang di hello ke hai dun cheng lo lasi longri long pat aphan ka ching phon ji aphan le ilitum abang putin setame emek prang lo lapen itum ining ching puno lapen kachinia jakong dolo emit hang adem ke mit hang si hai long nang si paragraph 2 subparagraph 7 20 paragraph la so teng pulo tang te mit hang adem ke mit hang si election ta thordong nei mit hang adem pulo te mit hang adem si ilitum bot ta joklong chot nei lapen ilitum si inglong a khai do an si ilitum che pa hai long ji la si ilitum aphan arnam herzumi pini ilitum aphan hedung arnam ni pangrum lo ke hai ang thek kadok kavita itu ning ke chethen arnam aphan itu ning ching de bola APHLC pahay nang ma APHLC pahay nang ma jai ka thursar pe hai nang ma longri long pa ching ho nang ma osomara phai ka chan unang ma sik shidol pangtang nang ma sorlo song pangtang nang ma ne kriteran pi sorlo song pen lem secretary ka hai dun de dapat alang lipan anso se anding itu ning ching duk lam nang ma lapen pin somara song bang sir kep ke hai dun det lamps pen Ladakh APHLC ke hai song zapi do anhan ning ching duk lo nang ma arna ma herzumi ituma long karbiang long east west dim ha sau pe do nang ma tangkali ke thikali rat se ke the BJP go back RSS down BJP down APHLC pe hai nang ma longri long paching ho nang ma jai ka thursar pe hai wet nang ma election na hujai ka thursar pe hai nang ma chong ma di morsing so kitang iya mama cebak belang meski kitang pernah tahu cebak belang gadi iya cebak belang mati belang lagi tu angtong itu kumat lo lagi ini tekal fit lasin nili garjugang tung bangke morsing ti so phan garjugang tung balap lo alang li kumantu si alang li
judge keman lo dili kan juntung bangke alang li kumat lo alang li kupi lo no one can predict the law kumadi can dictate the law kumadi di pulo tante alang li predict bayor predict uni pulo tante dictate uni pulo tante kupi po alang li non akisa convicted la puta kalila charge sheet kan file kala lo koson si alang li kaning jeun lo ino culprit angtong ke ino culprit ku koson si kaning jeun lasi alang litum la baseless reason pen ke ground pen ke alang litum lahai munit phan pamang huta bang ni lapen nil tum non arjulong bom lo hamren alang li angtong ti ka thara ke hai nil tum alam jai sarpo alang li kithur ke hamren constituency pensi kithur don lo khala dak a BJP lo ke claim don alidar aso asa tum kilo ara phan pamang hu bang ke je angtong a phan pa jok ji la ke BJP RSS tum se pa jok po lasi angtong a bang jail pen ang jok tang lo pulo tang te BJP long je pa ok kit po pusi ara phan hadak ke pamang hu hamren mo silong lasi dilal la media trupen ada hamren arat mate karbiang long ke do arat phan ke pachini ang tung bang ke la puhen lo alang lipan BJP RSS tum le pa jok ji gali nili me thang mat nili jungjung masi petitioner ke dudun lo bill petitioner lo lasi bang jok ta pa jok je nil tum dak party pen ching bai si alang lipan pa jok pen claim tam bob lo nil tum party president man ke thnai sar jai ka thar alang li pen BD sore na pen si nil tum claim tam bom lo la pen ai ru ke da mata nil tum ni ru ke da bang tam bom dan di sini pen advocate tam lang penang la tum ninje lo ke songja pu kali sela ni fan kulo la sini lipudam ji kala lo ke songja pu kali kala asam la tum chini la pen ala ni fan pudam ji kala lo ke dam tang karbi ma teng long so pa sa me abi ji alang ni CCP dia bang ko se da bo ni de ka chini teng lo te bang ko ra troxy alang li karbi atu ma sa me chi hon pen alang li apan je mana the pin pen abi ji dun tang lo la pen asom no taxi ni tum dak ni do ana tum sa me abi ji dun tum sai se lo ndi sa me bang kri ni lo ko alang li sta me lo la pen don so rai sa me lang tum sa me anu tin sa me abi ji dun lo pote la ke tum ke pan ka bilang ma ke pan karja babang ku bilang ma usul saya langsung kumane alang litum ala remain be gadi alang li kumane pa abi pidun dolo ma dila alang li pangkat jungang tum kepan kecing hon betul alang li arjap timon di arjap timon pi posin non ta alang li na bangso abi pi bani de kirong alang li asol taxi Nijang Karbiang long check suang long along pinipor phai sira mini thom ke papor malom Maruti van registration number AS09 A9794 dongka mukam pen votha dang sonat ke dam bom lapen ke bike registration number AS02 P6942 votha lang sopen dongka mukam anar wang bom hut men check suang long along a hearing tang rak pen kacha tonga jok Maruti van lapen ke bike ke bek pen kacha thabatum arenga hu sonang lo kache tongalong Maruti van along kache thap lapen ke bike kate warabang phuche song senar arta thongkep abang a hearing tang rak pen arenga huso nanglo tongsekot pen dongka mukam health center along se kache langa phan ponlo biurta kirip dun bomat hut atengke apran ke dama banga velang hongkram pen longki rongpi karbi long ria biurta lo hala tum hala putaning pen ke bang man nilisat na bang gilo manili la nilisat ke bang manili gari brek hang lo tum menil phang pe tong phil non ta sat nang tum non lang non sat ta me mana tum lang mat sat tu mon gari tang ti la nang li tum hin ki bang la gari alo bang ana mun ya phai si dolo ni ni we hla nang tong da to ma phai bang a bang tang ti la bang solong areng hu ke sola puson bang e dolo ma ala areng hu sola ka solai bang solai ba tang ne hala tum areng hu ke sola tuma arong nang li chini ma jata hu da ni ja bang tana ye ni ja ye nara dong kalon tu nara mo ti ni ko nang limen ya ko son ne Elemen sesong sana rong ini sana gambura sepuh. Rong milis sana gambura sepuh. Oh. Tanto nang litum kona kedam bensin la puson la dak ke accident iklong problem. Litum bilang so lihon jar mana ini dah cinggu dam hansi kita. Maksimum litum ada gonta bagi ada bang cinggu kan bang. Bang pen nama bang pen ke Itong ke up nangka bike pen gitu. Itong ke up mana dunia kan sekarang nang itong ke up yang umati. Dunia kan sekarang ke hal nama rutian bangke nang kisun beti. Bit nang sunna mana itu mana itong han acang nang bibikin nggak itu samlu.
masih pakai kubang non sini pra hosi dulu ya pakai ceng anda tukang tangan bangun ini tangan cukup kecil kita alang lagi sun masih picapi itu mungkin tujuan kan sini tengke alang si palujin langsung sini tempat malah teman ke nak lagi sun mati masih nak petong lam itu mungkin non malom government pen ki pipona jar scheme pusidame Aadhaar card ke kenang sot ration pen cheng lo kapre ka scheme along anta lasing long ha wara long ke do tarapung ha wara rar tuma phanta Aadhaar card salam pipon popusi birta long si tarapung ha war pen nimarli atum asochi bukrai si bang pharohini sosiara ratum arlengar lo kilometer thom kep sose akeng pen dolamara anang sunlo bonta dak dolamara anang le roga phian ke ong dung tarapunga ra phan Aadhaar card salam pipon pesi alang le tum chini che theka phan lapen ke ong donara ra tuma phan se salam pichot lanch paduk dera phi Aadhaar card salam pipon long lesi hem chadam thunang koklo Aadhaar card ka ve ration card anta che salam don long le derlo pusi tarapunga ha wara ra tum ningri pon renti han boka pen Robinson Killing Karbi long ria birta karlong do malong de Lawan ke jota lontar lawan dek. Dhakar jo ini sila kado wita kedam lah he. Kalang lo, usumar ki bi ki thipen. Kalang dia. Kalang lo. Kono ne adu ke do. Oh. Kona asal dong tu. Tarapung ingleng asal. Kalang dia. Ba ciri ni pen dhakar jo ini ledi. Dhakar jo ini lo. Ini se ake jo pen bonai pu. Ini se lawan dek. Sok ta kalang le he. Lang lo. Iu ta lawan dek. Lawan dek lo. Chào cho hỏi là tôi ăn được cái bữa nay long lẹ bữa nay ni sigi ong lang bo pipo là bữa nay long lẹ cái non puta bujara phier pen hala punia he ma jun si ki charting lok la Doi bai ka bunai si ke bunai ki cheng doi bai si ka bunai ha somar kan te ini lo boja ini lo hai tung de photo thai nai photo ini si go thai ki pak dos ga la photo thai ti ki nam ti ini si ki po Jakhong ni phai kret roxiar ni adapor phai sir ke ba por malom lakhain ko rehini sarupathar constituency along APSLC rachari atumpen sarthe phangcho polling station polling booth committee youth committee lapen ke women wings committee sengponlo lason sichedon sarpen booth committee mai phu doyangkro dun mai phu sarthe timung kongchon bang hundor singh hanse dun kongchon bang babu singh hanse dihen ribbang bhai hanse Sahem Kongchun bang babu lapen ke banging koira troxia tuma phan executive membering wai ponlo lason si women wings mai phisang pi amphuterang pi dun mai phisang pi binali hanse pi Kongchun bang pi binali ki ling pi dun Kongchun bang phisang pi ranika timung pi dihin ribbang phisang pi maluti kro pi Sahem Kongchun bang pi risila be pi lapen ke banging koira troxia tuma phan executive membering wai pon lapen ke youth committee along mai phusar kiri hanse Dunmai phu bondona tisopi Kongchun bang Robinson Hanse Dun Kongchun bang Pisang pi Sonjona Hanse pi Dihin Ribbang Songja Hanse lapen ke Chunbang Sarson Hanse lapen ke bang inkoira troxia toma phan member sing wai pon thru labang so ki seng pona mailong alo hiaman pen APSLC CC Mohan Rongpi organizing secretary Sir Singh terang lapen ke APSLC along klembang phuatum chetong dun pen Mayer di pidun Sangti hidi pen project terang Karbi long ria berta along dak dilau jana puling sare phangcho puling along ke litum ho ke dam tang an pen setami mane committee seng selang APSLC committee seng selang lasi pinia bang ke litum APSLC committee ke seng lo ladak puling apen lasi ladak nilitum bang ke seng bang ke ladak ke vote committee seng pon lo lapen women wing seng pon lo lapen youth committee seng pon lo committee la ke thom ta seng pon lap lo pinia bang ke dasi ke mangge la lo nili tumbang ke mana ke partang along sita me nili tungge APSLC nili tumbang ke cesong lo lapen non ke bang hilang sita me la APSLC bansi klempo ma klem nang bolasi pahai nang la subansi non nili tumbang ke non komiti seng selang ke damtang ke partangan setame la sinon pini bangke la si ke seng lo seng pen aku nili tumbang ke unan nili tumda secretary president dak sibak lo secretary president nanda dolab lo la si secretary president na tum setame si arpu dolab lo la so arpu ben ke kaji claim ji phansi nili tumbang ke bor ilo nota komiti ke seng ikela hen lo
nilitum laso pelsi long nilitum kacisong nun di ba nilitum gitu kela karara tum nilitum lada kacisong nun di ningi hang pensi nilitum kiseng laso komiti lan lo nilike lam tan ni lo lan lo po la pen jai kathar phanone phoi bang ke jok pen nang kado vita la pen pahai nang kado vista me peng sido ver nang lan velo nilit lam kaning je ke lo nilitum mahin pen mane em nilitum kaching hon angtong tiphan stame nilitum kimang ke lalo alang li ko ani nang kija ki mi apot nilitum mahin pen sitame lanti jok nang pu lalu non nilitum kachi song ke ayat pen non sitami pa jok nang po na pen nilitum sitami on an sitami lanti chisong non po Pinia birta ke 5 se kang ton ponik lo kardom